Zumtu nulepa unau vialte hna tucaan zong nan sinah ka rak ra ṭhan. Ka chim bantukin ka peh ṭhan te lai tiah ka rak timi te kha ka rak peh ṭhan lai. Video hi tawi te lawng tuah rih hi kaa timmi a si caah a saupi peh awk a ṭha lai lo caah khan a herhmi le a biapimi a si ko rua tiah ka ruahmi pakhat pahnih te tu kha ka rak peh lai. Pakhat te vun tan ta ka duhmi cu keimah hi zeitik hmanh ah minung duhning le uarning phun in biachim holhrel hi ka thiam bak lo caah hin ka chim tikah theih a nuam lomi le ngaih a nuam lomi a tampi lai caah rak ka theithiam rih ko u law rak ka ngaithiam rih ko u ti zong kha vun nawl hmaisa kan duh fawn hna. Paul nih cun Timote sinah a voihnihnak ca a kuat tikah hitin a ti: Pathian nih a kan pekmi thlarau nih cun mi ralchia a kan ser lo ee ti. Cucu amah Pathian biatak chimphuannak ding caah a chimmi a si. Sawm kan duh hna. Pathian biatak chimphuannak ding ahcun a ral a ṭhami si ko hna usih. Biatak ah ralṭha tein a dir ngammi si ko hna usih ti kha sawm kan duh hmaisa hna. A si ahcun zei cu dah peh ka duhmi cu a si ka ti si ahcun ka chim bantukin harsatnak phun zakip kan tawn. Thangchiatnak, ceihphainak, ningzahnak, mualphonak kan tawn. Tucaan ah langhter ka duh ṭhanmi cu zeidah a si ka ti si ahcun Pathian nih hin a dawtmi a fale nih amah duhning in kan kal ti lo tikah sualnak chungah kan luh tikah taksa pum duhnak chungah kan luh tikah hin nangmah le keimah sersiam ṭhannak ding caah le remh ṭhannak ding caah cawnpiaknak ding caah cu vialte harsatnak piatana cu a kan tonter ve ti kha kan theih khawh nakhnga ding caah vun chim hmasa ka duh ṭhan. Zeicahtiah zumtu mi tampi cu kan hmu kho bak ti lo, kan hmu kho ti lo. Atu ka tawnmi vialte hi ka tuh bantuk tein ka zunmi si ko hi, keimah sual ruangah si ko hi, keimah ruang bak ah si ko hi kan ti kho ti lo tikah a herh lomi kan fale maw, kan hawi kan kom maw, nangmah nu ruangah a si ee, nangmah pa ruangah a si ee kan ti ciammam hna i a herh lomi dang thinlung kan fahter. Asiahcun te cuticun kan zai tikah nangmah le keimah nih kan tonmi vialte piatana cu a dai maw? Dai hlah, a karh chinchin, a zual chinchin. Zei ruangah a fiang tukmi cu Bawipa nih cawnpiak a duhmi le remh a duhmi cu nangmah le keimah kha kan si, anmah an si lo. Tahchunhnak lung ah a chuak caah Jonah kha rili chungah paih loin hlonh loin lawng cawngtu pakhatkhat tu kha hlonh hna sehlaw thlichia le tilet kha a dai lai tiah nan ruah maw? Dai hlah. A fak chinchin men lai. A thi man thih dih men lai. Zeiruangah Pathian sinin a zammi cu Jonah a si. Pathian hmaiah a sualmi cu Jonah a si. Jonah duh a nun tuknak cu keimah sual ruangah a si ee a ti khawh bak. Keimah ruangah a si ka tlai u law rili chungah ka peih u ka hlonh u. An hlonh tikah thlichia le tilet a dai dih. Langhter ka duhmi cu nangmah le keimah sualnak ruangah kan tuh bantuk tein kan zunmi a si ko a si ahcun keimah ruangah a si, keimah sual ruangah a si tiah Pathian hmaiah sual ngaihchih in kan kun tik lawnglawng ah kan tonmi piatana in kan luat lai. Kan tonmi harsatnak chungin kan luat lai. Ti kha langhter ka duhmi si. Zumtu mi tampi nun ah fih a nun tukmi cu sualnak hi tuah cu kan ngamh. Sualnak thlaici tuh cu kan duh. Asinain sualnak nih a chuahpimi a theipar zun khi kan duh ti lo. Kan ngamh ti lo. A tuah lawnglawng kan ngamh nain a zun ṭhan kan ngamh ti lo. A tuh ve lomi, a tuah ve lomi midang tu nih va zun te hna seh ti kan duh cu. Ngaingai te cun na tuh bantuk in na zun lai ti a si cu. Na tuh bantuk tein midang nih an zun lai ti si lo. Ka chim duhmi cu kanmah nih kan tuahmi sualnak nih a chuahpimi cu kanmah a tuahtu bak nih kan zun awk a si. Midang cungah sualnak va khin lengmang kha phung si lo ti kha langhter ka duhmi cu a si. A sau lai caah a pahnihnak ah ka lut lai. A pahnihnak ah langhter ka duhmi cu mi kong ceihnak. Mi kong va ceih hlah u ti hi Bawipa Jesuh cawnpiaknak bak a si a ṭha taktak. Sia atu caan ah chim ka duhmi cu mi kong ceih ding in a tlonglengmi le a ṭhu dirmi. ningcang loin khua a sami le hrawkhrol le lih lawng tein kan hmai ah an um ko a si ahcun a ṭhu dirmi an um rih ko si ahcun ceihphainak hi cu um peng ko lai, um peng ko lai. Zeitluk hmanh in mi kong va ceih hlah u timi hi aupi u si law a ṭha tuk ko na tein ceihphainak hi a dai lai lo. Zei ruangah a ding tukmi, a thiang tukmi, a tling tukmi Bawipa Jesuh hmanh pe an ceih ko kha, an phai ko kha. Cu nakin keimah caah a ṭhawng deuhmi le mual a ngei deuhmi a si ko rua, a si rua tiah ka ruahmi, a si bakmi cu zeidah a si ka ti si ahcun mi nih na kong ceih khawh lo dingin Bawipa caah zumh awk tlak tein um. Mi nih zohchun awk tlak tein nuncan ziaza dawh tein ṭhu dir law nung tuah timi cawnpiaknak hi a ṭhawng deuh rua. Phungthluk bia a ngan 17 a hme 15 ahcun tin kan hmuh. Miṭhalo thiamcoh le miding mi sualphawt cu an pahnih in Pathian mithmuh ah fih a nungmi an si ee ti. Ka chim duhmi cu a ngaithiam pengmi minung kha ngaithiam rih ko, ngaithiam rih ko, ngaithiam rih ko timi nakin ngaihthiam pengmi minung kha kha ngaihthiam peng hna u hih. Si ti loin ngaithiammi minung in ngaithiam tu ah i cang ve cang, i sersiam ve cang timi cawnpiaknak kha mual a ngei deuh. Mi kong ceih hlah timi nakin ceih lo dingin ṭhu dir timi kha mual a ngei deuh. Asiahcun teh Bawipa caah zumh awk tlak te kan um ko bu ah kan um ko bu ah zohchun awk tlak tein midang caah kan ṭhu kan dir ko bu ah teh ceihphainak cu kan tawn ti lai lo maw? Kan tawn lai hme te ka chim cang kha Bawipa Jesuh hmanh pei a kong ceih le phai si ko kha a sualnak kawl a si ko cu. Asinain langhter ka duhmi cu dingfel ko bu ah Bawipa caah zumhtlak ko bu ah kan tonmi ceihphainak le ningzah mualphonak vialte cu Bawipa nih a lawmhmi a si. Thluachuahnak phawrtu an si. Kanmah kan sual ruangah a chuakmi ningzahnak le mualphonak vialte tu cu a chuak bak ding a si. Cucu thluachuahnak phortu an si lo. Sihmanhsehlaw Bawipa caah kan intuarmi vialte cu thluachuahnak a rak phortu an si. I palh hlah usih, i palh hlah usih. Cucaah cun mi kong ceih hlah timi nakin a ṭhawng deuh rua tiah ka ruahmi cu ceihphai awk ṭha lo dingin Dingfel tein ṭhu dir ko usih ti kha chim ka duhmi a si. Ka lung ah a chuak ṭhan caah tahchunhnak pakhat. Daniel paruk kan rel tikah kan hmuhmi cu Siangpahrang Darius nih Siangpahrang Darius nih khan mangki bawi 120 vuanzi pathum Daniel telh in ram uktu dingah chiah hna. Daniel cu a dang a hawile nakin thil ti khawh ṭhawnnak tam deuh a ngei caah siangpahrang a lungtong deuh. Cu tikah cun siangpahrang Darius nih a ruahmi cu thinlung ah Daniel cu ram vialte uktu ding chia ding kha a thinlung ah ruah ciami a si. Cucu a hawile dang vialte nih an hna chuah ciammammi a sualnak an kawl. He tiah a sualnak an kawl a rianṭuannak ah hin a caan a hmaan maw tiah phunphun in a sualnak an kawl tikah an hmu kho lo. Daniel cu biaknak lei ah fel tukmi a si, a ding tukmi a si tikah a biaknak lei ah kan kawl dah ti lo cu kan hmu kho ti lai lo an ti i siangpahrang sinah cun an va kal i an timi cu nawlbia na chuah a hau ee. Nangmah sinin si loin, nangmah hmaiah si loin, Pathian dang hmai le midang hmaiah a kun i thla a cammi paohpaoh cu chiandeih thong ah thlak siseh an ti. Cu nawlbia cu kan chuahpiak an ti. Daniel cu nikhat ah voi thum peng Pathian sinah thla a cammi a si, a ding a felmi a si. Siangpahrang ca zong ah zumh awk a tlak i Pathian ca zong ah zumh awk a tlakmi a si. Cu tikah cu cu thawngpang zong cu Daniel nih a theih ve tikah Pathian sinah thlacam cu a ngol maw ngol hlah. A tuah tawn bantuk tein nikhat ah voi thum a cam bantuk tein Pathian sinah thla a cam ṭhan. Cu tikah an tlaih i thong in an thlak. Chiandeih thong an thlak. Chim ka duhmi cu Chiandeih thong a tla ko hmanh sehlaw Bawipa nih cun ee ti keimah vengtu ding a vancungmi kha vun thlah hna i chiandeih cu an kha an phih hna. Zeitin hmanh ka tong kho lo i ti ko cu. Siangpahrang nangmah ca zongah zumh awk ka tlak i ka Pathian ca zongah zumh awk ka tlak i amah bak nih a chim. Chim ka duhmi cu Bawipa caah zumh awk kan tlak i dingfel te kan ṭhu kan dir ko si ahcun ceih le phai kan si ko zongah Bawipa nih ṭawan a kan lak bak lai. Bawipa nih kan zoh sawsawh lai lo, a kan dirpi ko. Cu caah cun thluachuahnak phortu a simi Bawipa ca tu ah intuar i thim u sih. Thluachuahnak phortu si loin thihnak chuahpitu pumsa duhnak in a chuakmi tu hi cu ngol cang ko hna u sih ti kha langhter ka duhmi a si. Sualnak a phichuak hi a ṭha bak lo, a ṭha bal lo ti cu aho paoh nih kan theih ko cu. Genesis 39 kan hmuhmi Potiphar a nupi. Potiphar nupi cu a pasal Potiphar um ko cu mu. Sinatein tlangval Joseph kha a duh i sualpi ding a lem. Sinate a lem kho lo. A ding fel tukmi Joseph a si caah Pathian a ṭihzahmi a si caah. Cu tikah cun a lem kho lo tikah aa ruah bantukin a si lo tikah a duh bantukin a tlin lo tikah amah nih in tuar hnga dingmi ningzahnak tu kha Joseph sinah a khinh cu a lih le hrokhrawl in mu. Langhter ka duhmi cu sualnak kan tuah tikah hin zun caan a phan tikah li le hrokhrawl in a nungmi kan tam tuk. Kanmah nih kan tuah komi khi kan zun duh lo. Dingfel tein um komi Joseph tu kha dakaw sual a phawt ve ko cu Potiphar nupi zong cu. Ngai te a sual bakmi cu amah si cu mu. Satan a sual man kha a duh bantuk te a tlin lo tikah a sual lomi a thianghlim tukmi a dingfel tukmi Joseph sin tu ah sual a phawt. Ka chim duhmi cu sualnak nih a chuahpimi a phi hi a ṭhami um lo. Midang, miding zong amah te um komi sual phawt a hmangmi zong hi a sual deuhmi lawngte kan si. Tam deuh a sualmi hi tam deuh mi sual phawt kan ṭhawng ti khi si. Cucaah cun sualnak hi cu ngol bak ding. Cathiang bak zong nih a duh lo. Bawipa zong nih a duh lo ti cu el awk ṭhalo in aho paoh nih kan cohlan dimi a si ko. Cucaah cun taksa duhnak, pumsa duhnak hi cu kan ngol bak ko a hau. Li a kan chimtertu zong hi kan sualnak a si cu. Kan sualnak nih a chuahpimi zun caan a phan tikah khin kan zun duh ti lo tikah lih lawngte kan chim cang cu. A herh lomi minung hna kan purdah dih hna cu. Cucu zumtu nunzia si lo. Nan lungput cu Khrih nih a rak ngeimi lungput kha si ko seh. Khrih lungput a si lo. Zumtu lungput a si lo. Zumtu lungput cu kan tuhmi cu kan zun bak lai. A tuh hmanh kan ngamh si ahcun zia a zun cu kan ngamh lai lo. Amah um a um komi kha kan tuhmi kha zunter lengmang awk a si lo. Cucaah cun atutan hi ka pehmi hi a tampi peh ka duh. Asinain ka chim bantukin video hi a tam bikmi nih thlenga cung chiah hi ka duh lo caah caan upat zia ka thiamnak hnga ding ca nun ka cawnnak pakhat a si caah hin rak ka theithiam rih ko ti zong kha vun nawl rih kan duh ko hna. Hmailei ahcun Bawipa nih a kan zaangfah ahcun saupi zong kan chim caan a phan te ko lai. Tutan ah langhter ka duhmi cu kan tawnmi hi Bawipa nih nangmah le keimah cawnpiaknak ding caah a si khomi a si. Cucaah cun kan tawnmi piahtana vialte hi zei ruangah dah a si ti kha keimah ruangah a si sual hnga maw ti kha a pakhatnak ah kan bih hmasa lai. Midang vialte sual kan phawt hmasa hlan ah ka tawnmi hi keimah ruangah a si hmasa maw ti kha kan zoh hmasa a si ahcun midang fahnak kan pe manh ti hna lo. Kan tawnmi paohpaoh hi kanmah dun ah i bi hmasa hna usih ti kha langhter ka duhmi cu a si. A caan a tampi a kal cang caah cu vial cun ka ngol rih lai i hmailei ah kan i tong ṭhan te hna lai mu. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh law atutan i kan chimmi vialte zong hi Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh.